Wedyn, mae gennym ni gyfarfod gweddi, nos Fercher. Da ni wedi cael cyhoeddiadau i fyny hefyd. Bril. Na ni ar sleid nesaf. So, nos Fercher, cyfarfod gweddi, am hanner awr wedi 7. Yn fama fydd yr cyfarfod gweddi. Ac wedyn, gan bod hi'n ddechrau Hydref, anodd credu lle mae'r amser yn mynd, brecwast merched am 10 dydd Sadwrn. Y lleoliad yn tu Gweno a Rhodri fyny yn Eithinog yma hwnna felly. Felly bydd hwnna fore dydd Sadwrn. Jyst eich atgoffa chi hefyd am y rotas, os fedrwch chi wneud yn siŵr bod chi yn rhoi eich enwa lawr ar y rotas gwahanol ac nid yn unig yn rhoi eich enwa, ond yn checio pryd ydych chi'n gwneud pethau hefyd. Dwi'n dweud hynna, dwi ddim wedi checio, ond o'n i'n eitha sicr bod fi'n pregethu heddiw, so fyswn i'n mynd dim byd arall. Ond, ie, gwych. Ni gychwyn yn addoliad bore yma trwy ddarllen. Dwi eisiau darllen salm i chi, salm 46. A wedyn, da ni'n mynd i ganu y salm hefyd, neu geiriau'n seiliedig ar y salm. Mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder. Felly, nid ofnwn i'r ddeiar symud, ac i'r mynyddoedd ddisgyn i ganol y môr. I'r dyfroedd rio a therfysgu, ac i'r mynyddoedd ysgwyd gan ei hymchwydd. Mae afon a'i ffrydiau'n llawenhau dinas Duw, preswylfa sanctaidd y goruchaf. Mae Duw yn ei chanol, nid ysgogir hi. Cynorthwyo Duw hi ar doriad dydd. Mae'r cenhedloedd yn terfysgu ar teyrnasodd yn gwegian pan gwyd ef ei lais, todda'r ddeiar. Mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob, yn gair i ni. Dewch i weld gweithredoedd yr arglwydd, fel y dygoddifrod ar y ddeiar, gwnair y feloedd beidio trwy'r holl ddeiar, dryllia'r bwa tyr y weiwffon, a llosgu'r darian a thân. Ymlynyddwch a deallwch mai fi sydd yw, yn ddarchafedig ymysg y cenhedloedd, yn ddarchafedig ar y ddeiar, a mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob, yn gair i ni. Arglwydd Duw, diolch am geiriau hyfryd yna rwan, y geiriau gafodd ei sgrifennu filoedd o flynyddoedd yn ôl, ond sydd dal yn wir i ni heddiw. O Arglwydd Duw Dad, diolch dy bod ti yn noddfa ac yn nerth. Diolch dy bod ti gyda ni. Nid oherwydd unrhyw beth da ni wedi wneud, nid oherwydd bod ni'n special, ond oherwydd dy bod ti yn Dduw llawn gras. Dy fod ti wedi rhoi yr arglwydd Iesu Grist, y fab dy hun, i farw trosto ni, a bod ysbryd i wedi gweithio yn ein calonau ni. A felly bore yma, da ni yma. Ac o Dad, da ni am fod gyda ti. Dyna pam da ni yma, Dad, helpa ni daddoli di. Ond diolch bod gyda ni'r hyder yna hefyd i ddweud pan da ni yma yn daddoli di, dy fod ti hefyd yn bresennol. O Arglwydd Duw Dad, plis gweithio bore yma. Plis ymwel â ni. Plis rhod y ysbryd glân i agor yn calonau ni ac agor yn llygyd a'n Christian ni. Clod i ti. Amen. Gadewch i ni ganu felly y geiriau sydd yn seiliedig ar y salm yma. Duw yw fy nerth am noddfa lawn mewn cyfyngderau creulon iawn, pan alwom arno mae ger llaw. Pe dair mynyddoedd mwyau'r môr, pe chwalau'r ddeiar fawr a'i stor, nid ofnau fennau di ddim braw. Am noddfa lawn, mewn cyfyngderau
Wel, blant, chi eisiau dod i istedd? Blaen. Gwych. Hyfryd eich gweld chi bore yma. Chi cael wythnos dda? Do, di gweithio'n galed? Briliant. Nid lot o, ond ti'n siŵr os ti'n di gweithio'n galed? Okay. Di wneud lot o waith yn yr ysgol, ie? Di o'n neis cael bod nôl yn yr ysgol? Di, mae'n neis bod nôl yn yr ysgol, dydy, cael chdi bach o drefn a cael pethau i wneud. Ie, hyfryd. Reit ta. Wel, ydych chi wedi sylweddoli bod yna rhywbeth yn wahanol amdano fi yn yr wythnosau diwethaf yma? Rhywbeth yn wahanol amdano fi? Nag oes, dim byd. Ond mae'n rei yna chi. Mae hwnna wastad beth peryg iawn dweud, achos efallai fy'r un o'n chi'n dweud, efallai bod ti'n drech dim bach o bwysau ymlaen, neu rhywbeth fel yna. Aran. Sbectol, da iawn. Yeah. Dwi wedi cael sbectol yn yr misoedd diwethaf yma. Yeah. So dwi wedi cael sbectol a dwi'n gorfod gwisgo fo i edrych yn arbennig os ydw i'n darllen. Yeah. Okay, da iawn. So dwi'n cael sbectol. Rhywbeth arall? Rhywbeth arall? Yeah. Peth clust, ie. Yeah. Fyd peth clust. Ie. Yeah. Chi di sylwi? Dwi wedi cael peth clust fel yna. Ie. Yeah. A beth ydy'r peth clust yma? Nid earring ydy yna, ge? Dwi'n meddwl fysa earring yn siwtio fi. Beth ydy o? Ie. Yeah. Hearing aid. Ie, yeah, da iawn. So hearing aid. So mae gen i hearing aid a mae gen i sbectol. Yeah. Pam bod fi angen sbectol? Yeah. I weld, da iawn. A pam bod fi angen hearing aid? Gallu clywed yn well, da iawn. So be mae hyn i gyd yn golygu? Be mae hyn yn golygu? A neb ddeud bod fi'n mynd yn debyg i dad. Be mae'n golygu? Dwi'n newid a dwi'n mynd yn hŷn. Yeah, a di pethau ddim yn gweithio cystal ag oedden nhw. Yeah, dwi'n eiddigeddus iawn ohonoch chi. Achos ym un o'ch chi angen sbectol, nag oes? Yeah? Wyt ti angen sbectol weithiau? Okay. A ti weithiau? Okay. Ond mae'n golygu bod fi methu gweld pethau o'n amgylch chi cweit mor dda ag oeddwn ni arfer. A dwi'n methu clywed pethau cweit mor dda ag oeddwn ni. Yeah? A dych chi'n gwybod be? Mae hwnna. Dyn ni gyd angen sbectol ag hearing aid mewn un ystyr. Okay. Nid yn yr ystyr bod chi angen sbectol fel yma, neu hearing aid fel yma. Ond wyddwch chi be? Mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, pan dyn ni'n edrych o'n cwmpas ni ar y byd, a pan dyn ni'n edrych ar yn hunain, weithiau dyn ni ddim yn gweld pethau'n glir iawn iawn. A weithiau dyn ni'n gweld pethau'n anghywir. A pan dyn ni'n eisiau clywed beth mae Duw yn ddweud wrthyn ni, weithiau dyn ni ddim yn clywed beth mae Duw yn dweud o gwbl. Dych chi'n teimlo fel a weithiau? Chi'n meddwl, sa'n ni'n hoffi gwybod beth mae Duw eisiau i fi wneud. A dyn ni jyst ddim yn siŵr. Wel, mae'r Beibl yn deud, oherwydd bod ni'n bechaduried, mi rydyn ni'n bell o ddi wrth Duw. A dyn ni ddim yn medru clywed beth mae o'n dweud. A dyn ni weithiau yn cael pethau'n anghywir, a dyn ni'n edrych o gwmpas ni, a dyn ni'n cael pethau yn anghywir. Ond mae Duw wedi rhoi i ni sbectol a hearing aid. Beth ydy heina, ydych chi'n meddwl? A dwi'n dweud, nid trei go iawn ydy o, nid trei fel yma, ond rhywbeth sydd yn debyg. Be ydy'r sbectol a'r hearing aid mae Duw wedi rhoi i ni? Gwestiwn anodd. Na roed cliw i chi. Y Beibl. Diolch yn edrych fel sbectol na di. Yeah? A diolch yn binoculars, fedrwn ni'n wneud hynna na fedron. Yeah? A dyn ni'n methu roed o, ella sef yn helpu ni glywed chdi bach. Yeah? Ond fysyn ni, ym mha ffordd mae'r Beibl fel sbectol a fel hearing aid? Mha ffordd? Ie. Yeah. Da iawn. Ie, dyn ni'n clywed Duw yn siarad yn dydan. Os mae Duw yn siarad trwy i air o.
Da chi'n gwybod be? Wythnos diwethaf, oeddwn ni yn pregethu yn Machynlleth, ac o'n i wedi bod yn darllen yn y bore. O'n i wedi bod yn darllen Salm 46. Ac o'n i wedi bod yn stryglo chdi bach. Achos o'n i'n siŵr, ydy Duw rili'n siarad efo fi fyma? Ac o'n i'n gwybod bod o. Ond eto, o'n i'n stryglo i ddeall y geiriau. A pan nes i gyrraedd y capel, a nath na rhywun godi fyny, a nath nhw ddeud, reit, da ni'n mynd i ddarllen. A da chi'n gwybod be nath nhw ddarllen? Salm 46. Yn syth, oedd e fel se Duw yn gwybod bod fi angen clywed y geiriau yna. So mae Duw yn siarad efo ni, a pan da ni'n darllen y Beibl hefyd, da ni'n medru gweld pethau yn llawer cliriach. Sut da ni'n gwybod bod pethau yn iawn neu'n anghywir? Sut da ni'n gwybod bod pethau'n iawn neu'n anghywir? Pwy sy'n deitha ni? Ydy athrawon weithiau'n deitha chi'n yr ysgol? Ydy. Mam a dad yn deud. Ond sut da ni wir yn gwybod? Mae'n deud yn y Beibl. Ac yn y nos, ar nos Sul, da ni'n edrych trwy'r 10 Gorchymyn. Os da ni'n dysgu beth sydd yn wir a beth sydd ddim yn wir. Felly, lle mae rhai yna chi angen sbectol, lle mae rhai yna chi angen hearing aid fel fi. A mae hwnna'n gret yn dydy, bod ni'n medru cael help. Ond beth sy'n wych ydy bod Duw yn rhoi i ni sbectol a hearing aid yn y Beibl. A dyna pam da ni'n dod ar ddydd Sul, dyna pam byddwch chi'n mynd i ysgol Sul wedyn. Byddwch chi'n edrych ar hanes. Allan o be byddwch chi'n edrych ar hanes? Lle bydd yr hanes yma? Byddwch chi'n neud yn yr ysgol Sul, dych chi'n meddwl? Iowan Bedyddiwr, fydd o, ella digon posib. A lle mae o? A lle mae'r hanes yna i gael? Ydy Eirin wedi wneud yr hanes fyny hun? Di o di ffeindio bar y cyfrifiadur? Na, lle mae di cael o? Y Beibl. Y Beibl. A dyna pam bod y Beibl yn hollol hanfodol. Dyna pam bod ni'n dod a darllen y Beibl, gwrando, a rhywun yn esbonio beth mae'r Beibl yn trio i ddweud wrthyn ni. Gwych, diolch yn fawr iawn. Reit, gewch chi fynd nôl i'ch set. Da ni'n mynd i ganu chydig o emynau rwan. Da ni'n mynd i addoli Duw efo yn gilydd. Felly, yr un cyntaf ydy dewch i weld. Dewch i weld. Frenin, cariad, dewch i'w weld. Gwelwch goron thrain a gwisg o borffor drud. Creulon groes. Ar ei gefn, gwawd y milwyr, gwaedd y llu, unig ac heb gyfaill, dringa at y bryn. Mae'n bob math o wahanol emynau, does? Mae'n emynau sydd, fel yr un cyntaf nath ni ganu, yn rhyw fath o yn emynau sydd yn rhoi i ni y Beibl, i ni gael canu y Beibl. Mae'r emyn yma yn helpu ni i feddwl ac i fyfyrio ar yr arglwydd Iesu Grist, ar ei groes. Wedyn, addolwn wrth dy draed, man cwrdd i lyd a hedd, ac fe olchi'r eog fyd, gan gariad pyr, yn bechod drosom ni o gad i'n ddeall hyn, dwfn friwiau cariad weiddant maddau dad. Ac wedyn mi ewn ni ymlaen i ganu, sgen ti syched, sgen ti angen, tyrd ac yfar dyfroedd bywiol. Wedi thorri, mae tangnefedd i ti wrth y dyfroedd bywiol.
Arglwydd yw Dad, da ni yn diolch i ti am dy gariad rhyfeddol di. O Dad, da ni'n diolch bod ni rwan pan mae gennym ni syched, yn bod ni'n gwybod bod ni'n cael dod ata ti, ffynhonnell y dyfroedd bywiol. O Arglwydd yw Dad, da ni'n diolch am yr arglwydd Iesu Grist i fod o ar y groes wedi marw trosta ni. A da ni'n diolch i fod o wedi atgyfodi, ac felly bod ni yn medru dod a daddoli di. Da ni'n medru dod a pwyso yn llwyr arna ti. O Arglwydd yw Dad, ti di cyfan yr ydyn ni angen. A o Dad, helpa ni y bore yma rwan, helpa ni daddoli di. Helpa ni ddweud pa mor dda wyt ti, pa mor rhyfeddol wyt ti. A gad i ni, o Arglwydd yw Dad, i glywed dy air di ac i adael y gair na yn newid. Achos da ni eisiau bod fel yr arglwydd Iesu Grist. Eisiau bod bobl sydd yn gwyn clod i ti. Da ni'n cyflwyno'n hunain i ti rwan. Da ni'n cyflwyno Rhodri yn Mroaled. Da ni'n cyflwyno Dad lawr yng Nghaerfyrddin a cyflwyno'r ysgol Sul digwydd ac Eirin yn fanna'n Arwain a phawb arall ohonan ni Dad. Please rhod y ysbryd weithio yn ein calon. Gadewch i ni ganu cyfiawnder Crist a'i waed yn llu, i'w unig sail fy ngobaith i. Fi ond ddod ymlaen i ddarllen i ni.
Just dal o lawr. Darllen datguddiad, penod 21, adnod 1 i 8. Yna gwelais nef newydd a deiar newydd, oherwydd yr oedd y nef gyntaf a'r ddeiar gyntaf wedi mynd heibio, ac nid oedd môr mwyach. A gwelais y ddinas sanctaeth, Jerusalem newydd, yn disgyn o'r nef oddi wrth Dduw, wedi ei pharatoi fel priodferch wedi ei thicau i'w gŵr. Clywais lais uchel o'r orsedd yn dweud, wele y mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth. Bydd ef yn preswylio gyda hwy, byddant hwy yn bobloedd iddo ef, a bydd Duw ei hun gyda hwy yn dduw iddynt. Fe sych bob deigryn o'i llygad hwy, ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen. Y mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Yna dywedodd yr hwn oedd yn eistedd ar yr orsedd. Wele y rwyf yn gwneud popeth yn newydd. Dywedodd hefyd, ysgrifenna, oherwydd dyma eiriau ffyddlon a gwir. A dywedodd wrthyf, y mae'r cwbl ar ben, my fi yw alffa ac omega, y dechrau a'r diwedd. Rhodda fi i'r sychedig ddiod yn rhodd o ffynon dŵr y bywyd. Caiff yr rhai sy'n gorchfygu etifeddu'r pethau hyn. Byddaf yn dduw iddynt a byddant hwythau'n blant i mi. Ond y llwfr, y digred, y ffiaidd, y llofruddion, y peteinwyr, y dywiniaid, yr eilyn addolwyr a phawb celwyddog, i'r rhan hwy fydd y llyn sy'n llosgi gan dan a brwmstan. Hynny yw yr ail farwolaeth. Diolch, gadewch ni weddio. Arglwydd yw dad. Wrth i ni ddod at y ti rwan a dod at y air di. Da ni'n ymwybodol, dad, yn bod ni yn sychedig. Da ni'n ymwybodol bod gyda ni ddim heiddiant yn hunain. Dad, da ni ddim yn dod at y ti rwan yn meddwl bod ni yn gwybod yr atebion i gyd. Da ni chwaith ddim yn dod at y ti'n meddwl bod ni yn sorted, dad. Da ni'n ymwybodol bod ni'n anghennus. Da ni'n gwybod bod ni wedi methu gymaint o weithiau, hyd yn oed yn yr wythnos ddiwethaf yma, dad. Da ni'n dod fel plant, angen i ti, dad, siarad gyda ni, ac i ti agor yn clystiau'n calonau ni, ac i ti fod yn agos i ni. Dad, please, bydd gyda ni rwan, a cymorth ni, a gad i'r cyfan ddwy'n gogoniant i Iesu Grist. Amen. Wel, os oes gennych chi eich Beiblau, cadwch nhw ar agor, achos da ni'n mynd i fod yn edrych ar y rhan yma o datguddiad penod 21 y bore yma am chydig bach o amser. Wel, wrth edrych allan, dwi'n gweld bod yna, dwi'n meddwl bod yna neb yn ymweld â ni heddiw nag oes. Felly mae gen i syniad eitha da lle ydych chi gyd yn byw. Da ni'n byw mewn llefydd gwahanol, o gwmpas Bangor yn dydan. Ac mae nifer o le bethau unigryw am o'n i am lle da ni'n byw. Ac un o'r pethau unigryw am Rhiwlas, lle dwi'n byw, a bydd rhai yna chi'n gwybod am hyn, ydy boreau yn Rhiwlas ddim fel arfer yn dda iawn. Mae yna rhyw law a bob math o bethau o gwmpas yn aml. Hyd yn oed pan mae'n braf yn bob man arall, mae Rhiwlas i weld mewn rhyw darth a niwl mawr. Ond mae'r nosweithiau yn aml yn hyfryd. Da ni'n edrych allan a da ni'n edrych dros Ynys Seiron Magareth yn nodi o fyma ac yn edrych dros Gastell Penrhyn a dros y môr ac mae'n aml yn hyfryd. Ac beth sydd yn digwydd ambell i waith, mae yna rhywbeth arbennig iawn yn digwydd am ei ddigwyddodd o ryw bythefnos yn ôl. Sef, mae yna ryw niwl neu ryw darth yn dod i mewn oddi ar y môr. Ac felly, da ni yna yn edrych allan ac os ydych chi'n edrych, ydych chi'n gweld yn sydyn, ydych chi'n gweld, fedrai'm gweld Sir Fôn bellach. Fedrai'm gweld Ynys Seiriol. Ac mae'r niwl yma yn dod fel rhyw flanced, fel rhyw fysedd yn dod dros. Ac yn sydyn, ydych chi'n methu gweld Castell Penrhyn. Ac mae'r niwl yma yn dod ac mae'n dod dros Fangor i gyd trwy'r Dyffryn ac yn y blaen. A weithiau mae'n codi dros Rhiwlas, ond weithiau dydy o ddim.
A mae o'n rhyfeddol iawn, actually, achos dych chi yn sefyll yna yn yr ardd yn edrych allan, a mae fel se'r môr wedi dod i mewn. Dych chi methu gweld Bangor na'n byd, na Sir Fôn na'n byd, just top y cymylau i gyd. Ac oedd hyn yn digwydd noson o'r blaen. Ni'n edrych allan ac oedd yna niwl, ac eto ni medru gweld yr machlud rhyfeddol, medru gweld y sêr yn dechrau dod allan, gweld y lleiad, gweld y lliwiau rhyfeddol yma. Wel, y diwrnod wedyn, o'n i'n siarad efo rai o'n ffrindiau, ac o'n i'n deud, waw, welwch chi neithiwr, welwch chi pa mor ffantastig oedd pethau, neithiwr oedd y tywydd. Ac wrth gwrs, beth oedden nhw'n deud, welon ni ddim byd o gwbl. Oedden nhw yn byw ym Mangor neu yn Bethesda, ac felly gyd welon nhw oedd niwl. I gyd welon nhw oedd dim byd. Gweld niwl trwm siapiau aneglur, pethau anusgwyl yn dod, cerdded ar hyd y stryd, a da ni gyd yn gwybod beth ydy o, da ni fod mewn niwl trwm, i yrru mewn niwl, ac yn sydyn mae pethau jyst yn ymddangos allan o nunlle. Mae'n anodd gweld unrhyw beth o gwbl mewn niwl. Wel, mae hwnna medru bod yn ddarlun, dwi'n meddwl i ni, o'n byd ni, ac o'n bywyd ni. Mae'n bywyd ni weithiau, a weithiau yn aml, yn medru teimlo fel sy'n ni mewn niwl. Bod ni'n Gristion, neu'n peidio, mae'n bywyd ni weithiau medru teimlo yn ansicr. Weithiau, da ni'n stryglo i ddeall beth ar y wyneb ddeiar sydd yn digwydd. Da ni'n ymwybodol fel Cristnogion, bod yna rhywbeth mwy, a bod yna reality mwy yna, ond eto mae'n bywyd ni yn medru bod mor geiedig. Da ni'n edrych ar y byd o'n cwmpas ni. Ac yn arbennig ar hyn o bryd, ydych chi'n meddwl be ar y wyneb ddeiar sydd yn mynd ymlaen. Mae pobl yn chwythu hunain i fyny, yn rhyfeloedd yn mynd ymlaen, a bob math o bethau. Da ni'n medru meddwl be sydd yn mynd ymlaen. Yn cymdeithas, da ni'n gweld scandals yn codi, da ni'n gweld, hyd yn oed dros y penwythnos, wel, mae yna aelod seneddol arall wedi camu lawr oherwydd beth sydd yn mynd ymlaen, y gwahaniaeth mawr ydy tro yma. Chydig fisoedd nôl oedd o'r ceidwadwyr oedd rwan llafur sydd yn. So mae fel se pawb jyst yn ddim yn gwybod be sydd yn mynd ymlaen. Mae pobl yn chwilio am ystyr. Mae pobl yn chwilio i wybod be sydd yn iawn. Mae yna problemau iechyd meddwl ac yn y blaen. Ac yn bywyd ni hefyd, da ni'n medru weithiau dyda'n meddwl o beth sy'n mynd ymlaen. Beth ar y wyneb ddeiar mae Duw yn ei wneud. Da ni'n stryglo weithiau, neu mae yna bethau jyst yn dod o nunlle i'n ysgwyd ni yn bywyd ni. Mae pethau i weld mor ansicr. Da ni'n teimlo fel sy'n ni mewn niwl. Ac efallai'n fwy anodd pan mae'n digwydd yn calonau ni. A da ni'n stryglo, a da ni'n meddwl lle mae Duw yn hyn i gyd. Beth mae Duw yn ei wneud? Da ni eisiau gweld Duw, da ni eisiau clywed Duw yn siarad gyda ni. Wel, gallech chi ddychmygu bod Ioan yn teimlo fel a Ioan yn asgwennu datguddiad. Oedd o yn un o'r disgyblion oedd ar ôl, oedd rhan fwyaf eraill wedi cael ei lladd, a wedi cael ei ddienyddio ac yn y blaen, ac felly oedd o yna yn ceisio helpu'r eglwys ac oedd o wedi cael ei yrru ffwrdd i Patmos yn doedd. A dwi'n meddwl, os ydych chi fel fi, weithiau ni'n meddwl, wel, dwi'n siŵr oedd Ioan efallai yn meddwl bod o'n eistedd nôl yn mwynhau fywyd yn Patmos yn cael rhyw fath o ymddeoliad. Ond dwi'n meddwl na fel oedd o. Ella bod Ioan yna'n strygl o meddwl, beth sy'n mynd ymlaen? Fi di'r unig ddisgybl ar ôl beth mae Duw yn ei wneud. A beth mae Duw yn ei wneud ydy, mae Duw yn rhoi gweledigaeth iddo fo, ydy. Mae Duw fel sefo yn deud wrth Ioan, Ioan, mae rhaid i ti gael dy godi allan o hyn. Mae rhaid i ti weld pethau yn gliriach. Mae rhaid ti weld y reality. Mae rhaid ti weld y dyfodol. O gymryd y darlun yna eto, mae rhaid i ti ddod allan o'r niwl i fyny i Rhiwlas, i weld jyst pa mor brydferth ydy pethau.
I weld beth mae Duw yn ei wneud go iawn. I weld y ser yn disgleirio. I weld pa mor rhyfeddol ydy cynllun Duw. Pa mor brydferth ydy o, pa mor ogoneddus ydy o. A felly bore yma, be dwi'n gobeithio wneud, ydy mynd â chi rhywlas. Codi chi uwch ben y niwl, jyst am chydig bach. Jyst i sylwi am bell i beth dwi'n gobeithio fydd yn help i chi. Beth bynnag di'ch sefyllfa chi, ella bod chi yn teimlo bod chi mewn niwl trwchus, ella bod chi ddim. Dwi'n gobeithio fydd o'n gymorth wrth i ni edrych ar beth mae Ioan yn gweld yn fama, yn yr adnodau yma. A'r peth cyntaf mae o'n gweld ydy, da ni'n gweld o yn adnod 1, mae'r byd yma yn mynd i ddod i ben. Mae'r byd yma yn mynd i ddod i ben. Sylwch ar adnod 1, yna gwelais nef newydd a deiar newydd, oherwydd yr oedd y nef gyntaf a'r deiar gyntaf wedi mynd heibio. So yn deiar ni, mae'n mynd i ddod i ben. Y deiar materol, y mynyddoedd, da ni'n weld o'n cwmpas ni, y coed, yr cyfan da ni'n weld, mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni i fod o'n mynd i ddod i ben. Yr afonydd, y moroedd ac yn y blaen. Mae Pedr yn sôn am hyn yn ei lythyr ail Pedr, pennod 3, adnod 10. Dyma beth mae o'n deud. Fe ddaw dydd yr arglwydd fel lleidr. A'r dydd hwnnw bydd y nefoedd yn diflannu a thrwst ar elfennau yn ymddatod gan wres a'r ddeiar a phopeth sydd ynddi yn peidio a bod. So mae'r ddeiar yma mynd i ddod i ben rhyw bryd. Rwan ta dwi'n yn gwybod beth ydych chi feddwl o Cadw neu'r National Trust ac yn y blaen, a da ni'n gwybod fod yna nifer o adeiladau pwysig o gwmpas fama, Castell Caernarfon, Castell Penrhyn ac yn y blaen, a mae yna lot o bwysau ar gadw pethau, cadw'r chwarel yn hetifeddiaeth ni ac yn y blaen. A maen nhw'n bwysig, ond rhyw ddydd bydd y cyfan yn dod i ben. Bydd Cadw methu cadw Castell Caernarfon i fynd, fydd o'n mynd yn llwyr. A dyle hyn yn sicr roed persbectif i ni. Da ni'n hoffi'n pethau ni, dydan? Da ni'n hoffi yn y stwff sydd genda ni. Mae gennym ni dau, mae gennym ni erddi, a does am byd yn bod ar hynny. Ond rhyw ddydd, mae'r cyfan yn mynd i ddod i ben. Mae rhaid i ni ddal y cyfan gyda llaw agored. O'n i'n meddwl am ddarlun, ac am o'n i darlun gored i gwneud castell tywod ynde. Mae gwneud castell tywod yn gret. Mae gen i frawd yng Nghyfraith sydd wrth i fodd yn gwneud castell tywod. Fyddwch chi weld y pethau mae o'n medru wneud, a mae wrth i fodd yn gwneud y castell a tyrau gwahanol. Ond beth sy'n digwydd? Mae'r môr yn dod i mewn. A dyna sy'n mynd i ddigwydd i bob dim yn y byd yma. Ond nid yma y darlun cyflawn chwaith nag e. Be sy'n arbennig yn mynd i ddod i ben? Be yn arbennig sy'n mynd i ddod i ben? Neu pam, rhown ni o fel a, pam fod pethau yn mynd i ddod i ben? A dyn ni'n gweld o yn fama yn adnod 1 eto, oherwydd roedd y nef gyntaf a'r ddeiar gyntaf wedi mynd heibio, ac nid oedd môr mwyach. Ta pam rhywun y ddeiar bod yn sôn am fôr yn fanna? Ydy o bod o just y môr yn mynd i ddod i ben, a bod pethau eraill ddim? Na. Yn yr amser, oedd hwn yn cael ei ysgrifennu, oedd y môr yn cynrychioli pob dim ansicr, gelynion, gwrthryfel. Dyna oedd y môr yn ei gynrychioli, ac yn fama, mae Ioan fel sy'n fan dweud wrthyn ni, welylwch, mae'r byd ma'n mynd i ddod i ben, mae pob dim o gwmpas yn mynd i ddod i ben, ond yn arbennig, mae'r elfennau yna, y pethau ansicr, y pethau gwrthryfelgar, mae hein yn mynd i ddod i ben. Mae'r elfen ansicr o fywyd yn mynd i ddod i ben. Mae'r pethau sydd yn anghywir yn mynd i ddod i ben. Mae gwrthryfel yn erbyn Duw yn mynd i ddod i ben. Mae dioddefaint yn mynd i ddod i ben. Mae salwch yn mynd i ddod i ben. Mae tristwch
yn mynd i ddod i ben. Cwestiwn sy'n aml yn cael ei oli i Gristnogion, yn arbennig pan dyn ni'n trio rhannu'n ffydd, ydy pam fod Duw wedi creu byd fel yma? Sut fath o Dduw fysa wedi creu byd efo'r holl bethau yma sydd yna anghywir ynddo fo? A'r gwir ydy nath Duw ddim creu byd fel yma. Dyn ni'n gwybod, y Genesis yn dweud wrthyn ni dydan bod Adda ac Efa wedi pechu, ac felly bod y cwymp a'r felltith wedi dod mewn. A trwy drygioni pobl, trwy ni droi cefn ar Dduw, dyn ni'n gwybod bod yr holl bethau yma wedi dod mewn i'n byd ni, a bod Duw wedi melltithio'r byd. Ond beth dyn ni'n dysgu yn fama, di rhyw ddydd fydd y cyfan yn dod i ben. Fydd y draen yn dod i ben, fydd y pethau sydd mor anodd yn dod i ben, ac mi fydd marwolaeth ei hun yn dod i ben. Bydd y pethau yna sy'n neud i chi grio. Y pethau yna, efallai, ydych chi'n rhannu fo neb arall, mi fydd y pethau yna yn dod i ben. Dyn ni weld o'n adnod 4 yn dydan, y mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Mae'r drefn gyntaf wedi mynd heibio, os hoffech chi. Neu os allai roed y mewn ffordd arall, mae'r anrefn cyntaf wedi mynd heibio. Felly'n gyntaf, gawn ni stopio fama a meddwl, wel, sut dyle hyn effeithio ni? Wel, y peth cyntaf, fel o'n i'n deud, ydy dylen ni fod yn dal pethau gyda llaw agored yn dylen ni. Di'r adnod yna. Trysorwch i chi drysorau, neu peidiwch â thrysori chi drysorau ar y ddeiar, lle mae gwifyn a rhwd, a lle mae lladron yn cloddio trwadd. Rhaid i ni beidio rhoi yn holl nerth, yn holl egni er mwyn just cael pethau yn y byd yma, achos maen nhw'n mynd i ddod i ben. Fyddwn ni'n gorau gadael nhw ar ei hôl rhyw ddydd, os fyddwn ni'n marw, neu os fydd yr arglwydd yn dod yn ôl, yna byddwn nhw i gyd yn cael eu dinistrio. Be ydych chi'n treulio'ch amser chi yn ei wneud? Rwan, dwi ddim yn deud dylen ni jyst fod ddim yn cymryd dim sylw o y byd yma, ac y dylen ni fod yn deud, wel, dim ots am Gastell Caernarfon, gadewch i ni chwythu'r lle i fyny na'n byd fel. Ond mae rhaid i ni feddwl, be dyn ni'n meddwl sydd wir yn bwysig? Ac hefyd, cofiwch, os ydych chi'n stryglo ar hyn o bryd, mi fydd pethau'n dod i ben. Nid fel yma mae pethau yn mynd i fod am byth. Ella bod chi'n ymladd, bod chi mewn sefyllfa anodd, ella bod chi mewn poen. Mae'n bwysig cofio nid dyma'r diwedd. Cyn yr haf, oedd Naomi yn gwneud aroliadau, yn doedd et. Ac o'n i'n teimlo dros Naomi, achos oedd hi'n dod bob dydd Sul, ac o'n i'n gwybod, mae'r aroliadau. A be o'n i'n deud oedd, paid poeni, maen nhw bron drosodd. Ac wedyn gyd i ddod i weithio efo ni yn y swyddfa. Ydych chi'n gweld y darlun? Da ni'n teimlo, da ni'n cario ymlaen, ond rhyw ddydd, da ni'n gwybod fydd y cyfan yn dod i ben. Yn ail, fe fydd yna ddeiar a nef newydd. Gweld o eto'n adnod 1, yna gwelais nef newydd a deiar newydd. A'r gair newydd yma, mae'n golygu mwy na just newydd. Mae'n golygu cael ei adnewyddu, cael ei ail-wneud. Eto, da ni'n weld o yn Pedr. Mae Pedr yn sôn yn ail Pedr, pennod 3. Chydig bach pellach mlaen o'r adnodau ni'n darllen, adnod 12. A chwythau'n disgwyl am ddydd Duw ac yn prysuro ei ddyfodiad y dydd pan ddatoddir y nefoedd gan dan ac y toddir yr elfennau gan wres. So fanna, da ni'n cael y darlun yma, dydan bod Duw yn ail-wneud pethau. Ond disgwyl yr ydam ni yn ôl ei addewid ef am y nefoedd newydd a deiar newydd lle bydd cyfiawnder
yn cartrefu. Deiar newydd, nef newydd. Mi fydd o ryw ffordd yn debyg i'n deiar ni rwan, ond yn well. Mi fydd y cyfan wedi cael ei buro. Mi fydd gennym ni gyrff newydd. Dim marwolaeth, dim ansicrwydd, dim dioddef, dim salwch, dim casineb. Mi fydd o'n well. Mi fydd na harddwch. Yn ydych chi'n edrych o gwmpas rwan, ydych chi'n meddwl weithio, waw, mae'n olygfa rhyfeddol. Ydych chi'n meddwl, waw, pa mor anhygol fydd y byd newydd. Os ydy'r byd yma, efo'i broblemau mynd i gael ei ail-wneud, mae'n y byd newydd yn mynd i ddod. Dwi wrth y modd efo rywbob y cwstad. Pwy fyma sy'n hoffi rywbob y cwstad? Rhai ohonych chi, oce, gret. O'n i'n meddwl bod fi'n hoffi rywbob y cwstad, ond mi es i am bryd o fwyd efo Debs, nifer o flynyddoedd yn ôl, a ges i bwdin kind of deconstructed rhywbob yn cystad. Ac oedd o'r peth mwyaf anhygol ges i rioed. A cyn hynny o'n i'n meddwl, waw, o'n i'n hoffi rhywbob y cwstad, ond ar ôl hynny, bobo bach o'n i'n hoffi rhywbob y cystad. Oedd ne candy floss, blas rhywbob, a panna cotta, bob math o flasau gwahanol. A dwi'n siŵr fyddwn ni yn y nedd newydd a'r ddeiar newydd yn dweud, waw, o'n i'n hoffi rhywbob y cwstad yn yr hen ddeiar. Ond mae gymaint gwell rwan. Dych chi'n gweld? Mae'n well i ddod o'n blaen ni. Mae'n berig mewn meddwl gormod a trio meddwl gormod, ond dylen ni fod yn myfyrio ar hyn. Dychmygwch ddeffro'n y bore a dych chi'n edrych ar y BBC website. A beth sy'n ar hyn o bryd, mae hyn a llall wedi digwydd yma, hwn di mynd o'i le. Does am newyddion da, ond yn y byd newydd fyddwn ni'n edrych a beth fydd o ar y BBC website newyddion da. Fi ddim angen cloi drysau ar dau. Fi ddim angen ysbyty Gwynedd. Fi na ddim marwolaeth. Y pethau yma sy'n yn cael ni lawr rwan, a beth bynnag ydi o, boed o'n yn salwch, yn berson, yn sefyllfa, ella rhywbeth dyn ni'n ymwybodol bod ni wedi bod yn brwydro trwy'n bywyd a bod ni'n mynd i fod yn brwydro efo fo, fydd o ddim yna. A mi fydd yn gallu ni yn capacity i fwynhau a gwerthfawrogi pethau yn gymaint mwy. A dyma lle da ni'n dod i ganolbwynt y peth, achos os ydych chi sylwi ar adnod 2, beth mae'n deud, a gwelais y ddinas sanctaidd Jerusalem newydd yn disgyn o'r nef oddi wrth dduw. Be di'r ddinas sanctaidd yma? A'i lle ydi o neu? Na, beth ydi o? Mae'n dweud wedi ei pharatoi fel priodferch, wedi ei thecau i'w gŵr. Pobl. Pobl ydi canolbwynt y byd newydd yma. Maen nhw wedi dod i lawr, hynny mae Duw wedi paratoi pobl i fod yng nghanol ei fyd newydd perffaith o. Ydych chi'n gweld, nid jyst byd gwell fydd gennym ni, ond fydd gennym ni bobl gwell hefyd. Galatied 5:22. Mae rhai na ni oedd yn coleg yn Gaerdydd yn gwybod beth ydy hwn, achos oedd Gwyn Williams yn hamro ni mewn i ni. Galatied 5:22, ffrwyth yr ysbryd. Jyst dychmygwch bobl fel yma. Ffrwyth yr ysbryd yw cariad, pobl sydd yn caru, llawen, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan disgyblaeth. Dyna'r math o bobl fydd yn y ddeiar newydd yma. Tydio'n rhyfeddol. Tydio'n rhyfeddol, mae be dyn ni'n cael fama di disgrifiad o briodas. A dych chi ella meddwl, mae rhaid bod hyn rhy dda. Nid i too good to be true, ond sylwch pwy sy'n mynd i wneud hyn, adnod 5. Dywedodd yr hwn oedd yn eistedd ar yr orsedd, Duw ei hun sydd yn dweud hyn.
Duw sydd yn mynd i wneud o. Wele rwyf yn gwneud pob peth yn newydd. Mae Duw yn deud, sgrifenna'r pethau yma lawr achos maen nhw'n eiriau ffyddlon a gwir. A mae'r cwbl ar ben. Beth mae hwnna'n ei olygu? Wel, beth mae'n deud ydy mae'r cyfan wedi wneud. Mae Duw yn dweud wrth Iwan, mae'r cyfan yn sicr. Fi di'r alffa a'r omega, y dechrau a y diwedd. Chi'n gweld y cysur rhyfeddol sydd yma, y gobeith rhyfeddol sydd genddo ni fel pobl Duw. Yn ein sefyllfa ni heddiw, beth bynnag ydy'n sefyllfa ni, mae Duw yn mynd i wneud pob peth yn newydd. Mae'r byd newydd yn mynd i fod yn rhyfeddol. A pan mae pobl yn deud wrthyn ni, wel, sut fath o Dduw fysa medru creu byd fel yma? Dyn ni'n medru deud wrthyn nhw, nath Duw ddim, a dydy'r byd mae ddim yn mynd i fod fel yma yn byth. Mae pob drygioni mynd i gael ei ddelio efo. Mae pob anwiredd yn mynd i gael ei ddelio efo fo. Rhyw ddydd mi fydd yna fywyd perffaith, mi fydd yna fyd perffaith. A'r trydydd peth dyn ni'n weld ydy mi fydd Duw yna. Mi fydd Duw yna. Adnod 3. Clywais lais uchel o'r orsedd yn dweud, wele, y mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth. Mae Duw yn byw efo ei bobl. Bydd ef yn preswylio gyda hwy, byddant hwy yn bobloedd iddo ef, a bydd Duw ei hun gyda hwy yn dduw iddynt. Dyma beth yn isio, ynde? Dyna pam o'n i'n darllen Salm 46 ar y cychwyn, lle mae pobl Dduw, maen nhw'n stryglo, maen nhw eisiau gwybod ydy Duw efo nhw. A maen nhw'n dweud, ydy mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni. Da ni'n saff, pam? Achos mae Duw efo ni. A da ni'n medru deud hynna trwy ffydd heddiw yn dydan. Ond yn y byd newydd yma, fyddwn ni ddim angen ffydd, achos mi fydd o yno o'n blaen ni. Mi fydd o'n wir. Mi fyddwn ni gyda yn crewr. Mi fyddwn ni gyda'r un sydd yn deall ni go iawn. Dych chi weithiau'n teimlo sneb yn deall chi? Mwyn ni'n elfen does bod ni gyd fel a weithiau. Hyd yn oed y bobl sy'n fwy agos a da ni'n mynd yn frustrated achos da ni'n just ddim yn deall fi. Ma'ch crewr chi'n eich deall chi'n berffaith a mi fyddwch chi gyda fo. Yr un sydd wedi'ch creu chi, yr un sy'n eich deall chi, yr un sydd yn ffynhonnell cariad. Pob dim da yn dod o Dduw ac mi fydd o yna. Ffynhonnell pob cariad. Ffynhonnell pob daioni. A nid jyst rhywbeth pell i ffwrdd ydy hyn, mae hwn yn rhywbeth personol iawn. Dych chi'n gweld yr iaith bersonol sydd yn adnod 4? Fe sych bob deigryn o'i llygaid hwy. Rwan, dwi'n yn gwybod, ond fedrwch chi ddim sychu deigryn o lygaid rhywun o'n i bai bod chi'n mynd yn agos atyn nhw na fedrwch. Mi fydd Duw yn sychu pob deigryn. Ac ni bydd marwolaeth mwyach na galar, na llefain, na ffwyn. Chi'n gweld pa mor hyfryd ydi o? Chi'n gweld pa mor ffantastig ydi mae priodas sydd gennym ni fama. Bod na fyd gwrthryfelgar sydd wedi torri a da ni yn ei ganol o ar hyn o bryd. A beth mae Duw yn ei wneud? Duw ddim jyst wedi gadael yn byd ni, ddim jyst wedi gadael ni, gallai fo fod wedi. Mae wedi dweud, na, dwi am wneud pob peth yn newydd. Dwi am ddod, a dwi am ddod â pobl yn ôl at fy hun. Mae Duw wedi bod yn gweithio, a mae o yn gweithio, ac mi fydd o rhyw ddydd, fydd o'n puro byd o'n cwmpas ni, ac mi fydd gen efo bobl i fo'i hun. Pobl berffaith fydd yn byw mewn harmoni, a fydd na ddim drygioni o gwbl. A dyna'r dyfodol sydd gyda ni. Cyn i mi orffen felly, gadewch chi mi ofyn, fyddwch chi yna?
Fyddwch chi yna? Fi roi darlun i chi, drio esbonio beth dwi'n olygu. Mi gafon ni norovirus ymryn y groes yr haf yma, mewn gwersyll. Ac oedd o'n brofiad digon anodd, ac oedd o'n brofiad digon diddorol i fod i ffwrdd ohono fo. Hynny di, oedd o ddim yn neis o gwbl i'r bobl oedd yn ganol y peth. A mi oedd yna wersyll ymryn y groes, ac mi ath yna blant yn sâl a dechrau taflu fyny ac yn y blaen. Ac oedd rhaid i ni yrru'r plant yna adre, achos oedd yna virus o gwmpas. A dyma ni'n gyrru'r plant i ffwrdd yn ôl adre at i'r rhieni, oedd yn wrth i bodd amdano fo. Dwi'n siŵr fel y gallech chi ddychmygu. Ond wedyn oedd gennym ni broblem, oedd gennym ni bryn y groes, ac oedd bryn y groes dal efo'r virus yma yno fo. A be oedd rhaid i ni wneud felly oedd gwneud deep clean. A fe wnaethbwyd deep clean anhygoel. Fe ddaru ni gael cwmni mewn ac cnau bob math o lefydd a rhoi mist dros rhywbeth technegol. O'n i'n hyd yn oed yn gwybod bod chi'n medru gwneud mwyn lladd y virus o bryn y groes. Ac felly oedden ni'n eitha sicr, oedden ni bron 100% yn sicr, does yna ddim virus ym bryn y groes. Ond be ddigwyddodd chydig wythnosau wedyn, mi ddoth na wersyll arall a mi ddoth na blentyn efo virus. Ac oedd y cyfan wedi ddadwneud. Unwaith eto, oedd y virus wedi dod i mewn. Ac unwaith eto, be oedd rhaid wneud, oedd gyrru pawb adre a llnau eto. A ydych chi'n gweld, mae Duw yn paratoi byd perffaith. Mae'n mynd i gael gwared â pob drygioni. A fydd o'n medru edrych ar y byd newydd yma a deud, mae'r byd yma mynd i fod yn berffaith. Mae'r byd yma fydd ddim pechod o gwbl. A fysa ni medru deud, ie, ond be di'r peryg? Oes na rywun yn mynd i ddod mewn i'r byd yna sydd yn bechadur? Achos os doeth unrhyw un i mewn i'r byd yna eto sydd yn bechadur, mi wnawn nhw sboilio y cyfan. Oeddech chi'n teimlo'n annifyr pan nath Ffion ddarllen yr adnod olaf yna yn y darn? Na beth mae'r adnod olaf yn dweud. Ond y llwfr, y digred, y ffiaidd, y llofruddion, y piteinwyr, y dywinied, yr eilyn addolwyr, a phawb celwyddog, ei rhan hwy fydd y llyn sy'n llosgi gan dan a brwmstan. Hwnnw yw yr ail farwolaeth. Ydych chi'n gweld fyddwn ni methu bod yna na fyddwn? Fydd y byd ddim yn berffaith pe bawn ni yna. Dwi'n gwybod mod i'n gwneud pethau'n anghywir. Dwi'n gwybod mod i'n brifo pobl. Dwi'n gwybod mod i'n cael meddyliau anghywir. Dwi'n heiddi marwolaeth, dwi'n heiddi peidio bod yn y byd yma. Dro ar ôl tro, dwi'n gwybod beth mae Duw am i mi wneud a dwi'n troi cefn arno fo. A dwi eisiau gwneud yr hyn a dwi eisiau gwneud ei hun. Fedra i ddim bod yn y byd newydd yma. Fyddwch chi medru bod yna? Y gwir ydy, fydd ddim un ohono ni medru bod yna ohono ni'n hunain, na fyddo. Dim un ohono ni. Ond beth sydd yn rhyfeddol ydy bod gyda ni adnod 6 a 7 hefyd yn y darn yma. Mae yna bobl yn mynd i fod yna. A mae posib i chi ac i fi fod yna. Mae yna bobl perffaith yn mynd i fod yn y byd newydd yma. A mae Duw yn dweud, ylwch mi allwch chi fod yna. Bod chi wedi gwneud pethau'n anghywir, bod eich calon chi'n ddrygionus, bod chi'n wrthryfelgar, mi allwch chi fod yna. Be ydych chi angen i fod yna? Ydy o'n deud bod chi angen byw yn dda? Ydy o'n deud bod chi angen bod yn glyfar? Na. Ydy o'n dweud bod chi angen bod yn sorted? Na, sicr ddim. Ydy o'n dweud bod chi angen bod yn rhywun sydd byth yn crio ac byth ffeindio pethau'n anodd? Na, i'r gwrthwyneb.
Ydy o'n deud bod rhaid i chi fod yn hollol sicr ac yn rhywun sydd ar dan dros Dduw? Na, dio ddim yn dweud hynna. Beth ydych chi angen? Adnod 6. Rhoma fi i'r sychedig ddiod yn rhodd o ffynon dŵr y bywyd. Be ydych chi angen i fod yna? Syched. Da ni angen bod mewn angen. Dyna beth mae Duw yn deud. Os ydych chi'n bobl sydd mewn angen, os ydych chi'n gwybod bod chi ddim yn mynd i fod yna, a ydych chi'n troi at Dduw, a ydych chi'n deud, dwi'n gwybod, sgen i ddim gobeith ohono fi'n hun, yna mi bydd Duw yn deud, ie, gallwch chi ddod. Mae'n meddwl ni'n mynd ydi at y wraig o Samaria. Iesu'n siarad efo'r wraig o Samaria. Ydych chi'n cofio y ddynes o Samaria ac oedd hi yna wrth y ffynon. A beth mae Iesu'n dweud wrthi hi ydy, dwi'n mynd i roi dŵr arbennig i ti. A dyna beth nath Iesu ddod i wneud. Nath o ddod i roi dŵr y bywyd. I'n byd toredig ni. Dyma fo'n byw yn berffaith. Dyma fo'n dod i mewn i'n byd ni. Pam mwyn sortio y mes yma allan. Sortio y drygioni a'r pechod allan. Dyma fo'n cymryd y cyfan arno fo'i hun ar y groes. A dyma fo'n atgyfodi, a dyma fo'n concro marwolaeth. Ydych chi'n gweld, mae'r adnodau yma'n wir oherwydd fod Iesu yn wir. Fysa Duw yn medru creu byd heb farwolaeth yn sicr. Ond fysa ni methu bod yna. Achos mae marwolaeth yn rhan ohono ni fel pobl. Ond mae Iesu wedi dod yn un ohono ni, ac mae o wedi marw ac wedi atgyfodi. A wedi concro marwolaeth. Ac felly gyd da ni angen di troi a gofyn i Iesu Grist. Please maddau fi. Please gad i fi fod yna. Ac mi fydd o yn sicr o'ch derbyn chi. Mae'n hyfryd ydy'r adnodau yna. Caiff y rhai sy'n gorchfygu etifeddu'r pethau hyn. Byddaf yn dduw iddynt a bydda'n twythau'n blant i mi. Dwi weithio'n teimlo, ydw i'n mynd i orchfygu. Mae'r geiriau'n anodd dydy, ond nid ni sydd yn gorchfygu, ond Iesu sydd yn gorchfygu. A da ni felly yn medru ac yn mynd i orchfygu os da ni'n trystio yno fo. Felly gadewch i ni fynd yn ôl i lle oedden ni ar y cychwyn. Ydych chi mewn niwl ar hyn o bryd? Nôl at y darlun yna. Lle bod chi yn y niwl, lle bod chi yn Mangor, a mae'r niwl wedi dod i mewn, a ydych chi ddim yn siŵr beth sy'n mynd ymlaen yn eich bywyd chi. Ydych chi'n ansicr, ydych chi'n stryglo. Gobeithio bod chi wedi cael eich pen wedi'ch codi fyny, beth bynnag i weld y reality. Sut mae hyn yn mynd i effeithio chi ac effeithio fi? Wel, y cwestiwn cyntaf di mae rai ni ofyn, ydyn ni'n mynd i fod yn barod? Mae geiriau Pedr yn ddiddorol yn y ffordd mae o'n dweud, mi fydd yr awyr, just rhywbryd fydd yr awyr just yn agor. A fyddwn ni gyd yn gweld y reality yma, fydd Iesu yn dod yn ôl. Fyddwch chi'n barod? Pan fydd Iesu'n dod yn ôl, fydd eich calon chi'n llawn ofn. Fyddwch chi'n mynd, na. Neu a fyddwch chi'n mynd, diolch beth. Mae Iesu wedi dod yn ôl, fod i'r un sydd wedi fy achub i. Credwch yn Iesu Grist. Ac os ydych chi wedi, gadewch chi hyn roed persbectif i chi. Yn eich bywyd chi, ar hyn o bryd, beth bynnag sydd yn digwydd, Duw sydd yn rheoli. Den ni yn byw yn y niwl. Dyna ydy'r byd yma. Nid fel mae pethau i fod. Dyn ni'n clywed a dyn ni'n darllen lot dydan am Iesu'n crio, a mae'n iawn i ni grio.
Mae'n iawn i ni edrych ar y byd, a mae'n iawn i ni edrych ar yn sefyllfaoedd ni, ar pethau anodd sydd yn digwydd, ac i ni fod yn drist, ac i ni alaru. Ac i ni wybod nid fel yma mae pethau i fod. Ond mae'n bwysig hefyd i ni beidio aros fanna, achos da ni'n gwybod nid dyma'r diwedd. Mae'n ddyfodol rhyfeddol o'n blaen ni. Mae eisiau ni gario ymlaen. Mae eisiau ni gael y gobeith yma. A beth sydd yn hyfryd ydy, fydd Duw yng nghanol y nefoedd, a fyddwn ni gyda fo. Ond rwan hyd yn oed mae Duw yn bywyd ni, a mae'r bywyd yma wedi dechrau rwan. A felly mae'r berthynas yma gyda ni heddiw, mae'r bywyd tragwyddol yn cychwyn pan ydych chi'n dod i gredu. Mae pethau'n hollol wahanol. Mae gennym ni'r gobeith rhyfeddol yma. A mae'n bwysig bod ni'n dweud wrth eraill amdan hyn. Bod ni'n rhybuddio pobl eraill, a bod ni'n dweud wrthyn nhw am Iesu Grist. Mae fo ydy yr unig un sy'n mynd i'n hachub ni. A'r unig obeth am yn dyfodol ni. Gadewch ni orffen trwy ganu gyda'n gilydd emyn hyfryd. Pa obaith sydd i ni drwy'n hoes? Pa obeth sydd i ni yn y sefyllfa da ni yn efo rwan? Ba bynnag sefyllfa da ni? Dim ond Crist, Crist a'i groes. Beth yw ein hunig hyder mawr? Eiddo ef yw'n henaid mawr. Pwy ddeil ein dyddiau yn ei law? Beth ddaw heblaw pan ddwed y gair? A beth a'n ceidwyr dydd a ddaw? Gwir gariad Crist, ef yw ein craig. Da ni'n sicr yn Iesu Grist. Ar bennill nesaf, ac eto pa wir a lleddfu enaid blin. Duw sydd dda, Duw ei hun. Ei ras a'i rinwedd, ble mae'r rhain yng ngwaed y groes a'r goron ddrain. Pwy ddeil ein ffydd yng nghanol braw? Pwy sy'n dal yn ffydd ni yng nghanol pethau anodd? Pwy saif i'w chlaw y storm a ddaw? Pwy rydd y don a'n cariad draw? At lan y dŵr yn craig gerllaw. Y darlun fanna, mae'n donau'n dod i'n byd ni weithiau. Ond os da ni'n Gristion, da ni'n gwybod fod y tonau yna yn gwthio ni tuag at y lan, tuag at Grist ei hun, tuag at y graig, a wedyn yr bennill olaf. Wrth geg y beth ganwn ni? Crist mae'n fyw i'w ein llef. Da ni'n sicr achos mae Iesu wedi cael y fuddugoliaeth, ac yn y nef pa wobr fydd, bywyd bythol gyda gef. Cyfodi wnawn i gwrdd ar ior, pob bai ac angau, chwelu'r hwy, a gwleddaw nawn mewn hoen diball, a Christ yn eiddon ni byth mwy.
Arglwydd yw dad, da ni yn diolch mae'n gobeith ni ydy Crist a'i groes. Diolch bod gyda ni'r gobeith rhyfeddol yma. Beth bynnag ydy'n sefyllfa ni, a dwi ti ddim yn addo i ni fywydau hawdd o arglwydd yw dad. Da ni'n gwybod bod ni'n byw yn y byd yma, byd sydd wedi syrthio, y byd sydd wedi torri. Ond diolch rhyw ddydd fydd y byd yma'n dod i ben. Fydd yna drefn newydd. Mi fydd yna fyd deiar a nef newydd. Ac o diolch fyddwn ni yn medru bod yna trwy Iesu Grist. Diolch am y gobeith rhyfeddol, fydd yna ddim drwg, fydd yna ddim poen. Mi fydd pob deigryn yn cael ei symud oddi wrthyn ni, geni ti dy hun. Helpa ni yr wythnos yma rwan i fyw yng ngoleuni y gobeith yma. Helpa fo o arglwydd yw dad i roed i ni hyder ac i roed i ni gysur. A helpa ni ddweud wrth eraill am y gobeith yma. I ni gael mwy o bobl yna gyda ni ar y diwrnod arbennig yna. Amen.